Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. I gam sunga thilbawl siam tuamtuam, khutsiam silbawl hita hen aw, ahihkeileh music toh kisai leh thil tuamtuamte Lamka Talk in a lahkhiak theih ding a hon kinei tou thei zel a. Tuni'n leng hiai ah ka kiangah Upa T Donglam, amah Zion Veng New Lamka om ahi a. Amah leng khutsiam mahmah, aman kha hiai ah ka nung a hiai i mu a, chain link fencing wire kichi hiai sikdai kiphan thohte kha machine zangin a ana bawl a. Hiaite mihing tha bawl hiam hilou in a, a machine mahmah zang a hichia hon bawl khia leh hon pei khia ahihmanin a, siamna tungtuan nei ahi chih kha a chiang mai a, huaiziakin amah toh houlimna saulou chik in a nei lei chi hi. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a Lamka Talk in na tungah kipahthu kon gen a, Pa Lam. Hiai chain link fencing wire i chih hiai a machine zang a bangchik hun vel apan a non bawl pat a chih non hilh thei diam? Kha nih kha thum paisa a, roll khat, a roll si khau. Zial khat ka na neih khak ziakin pammaih sa in a huai. Ka na velvel leh, huchiin a, a hih didan tuan theilou in khut a vel la peih lou ka hih chiangin a. Chiin, huai YouTube a kon et chiangin, hiai dan ken leh bawl thei ning, chi dan a kon bawl leh, bawl thei dan in kong om vang leh ka chi. A omdan chu YouTube tungtawn apan a non et a non bawl khia ki voi maw. YouTube zat phatuamna hong hi pah a. Hiai lou in leng khutsiam mahmah na hi chih kha a chiang mai a. Bangbang khong nang khutsuak maw, hiai machine lou a dang bangbang khong na na bawl khiak om ta leh? Tua muh theih din chu hiai tu leng mu chet kei a. Tutphah, hiai tutphahte kei bawl ahi a. Hiai si, hiai nangte pawl khong leh. Huai kei bawl ahi a, chingte pawl tu leh kei bawl ahi kei a, midang ngai. Huai bawl a, huai khit in a khuang kon bawl nawn a, biakin khuang kha a kibitpih dia neu leh lian. Huai leh midang a kha a kaihna om se sin a tung a maw. Ken a tung a fit a, a tung a pat a nat a hek tight didan ka bawl a. Huai leh ka biakin te ka na create in kha. Huchi khong hinteh. Huchi lou bawl khia ka muh theih di tu nam nawn kei a. Ka pa kha senggan mi nang ahih ziakin nang a gat theih teng tui seng hi'n, bangteng hilou lou but na tan pha chiang. Seng zing, tui seng. Bangteng huaite tu ka na theihsa vek ahi. Ka hih thei vek. Ei, nang a phan thoh, nang a phan thoh hi min te leh. Ok. A chih leh tua i tutna hiai, tua kiphan thoh, maw, nylon a phan thoh te hiaite leh na gan thu hia? Nang gat mah hia leh hiai? Hiaite kei gat vek, a sik leh kei sou vek. Khutsiam mahmah ana hi ve. Hiai i machine gen kha, hiai dai ni khat in a bangzah khong hon pei khe zou a leh? A pei maw ka tu hiai a, kei, a sik lom khat, a government zial dan a lom khat kha maw. Huai kha ni khat a, lom khat, lom nih bang leh pei khiak thei hi leh leh a gei phial toh, kha in tu. Lom khat khong feet 35, feet 45 chih khong tu pei khiak thei ni. Chiang kuang kei na ka gingta. A zuak khiatna toh kisai khong la bang a chi a, min hong order thou hia ahihkeileh nang a lom a hichan a zuak mai a feet a? Mi hon thupiak dan din tu ahi theilou khat, mi hon thei tam lou a diam a. Amau si khol leh hon phansak un a chihte kha. Feet square a kha kileng feet 1 kimvel a kha. Cheng 10. Ti khong in a tun ka phal lellel bang leh hiam. Mi plot omna tu a kin a tou. Ka na phan zou ta. Ka va umsak khak lem ta maw. Huai dan hi. Na machine kha a lunglut huai mahmah khat ahi a, hiai dan, tua a van khong leh thil tuamtuamte koi apan khong a non kaihkhop vek a leh nang YouTube a et chauh a hun lou deih chia maw, a van tengteng koi khong apan a non lak khop a? A van kha, hiai a kikat sa, huai vai gam a lei di ka chih chiang a thukhah di lem lui buai lai chiang in a. Huan a thukhah chiang leh tampi man ahi a chi ua. Huai sangin tu, huai dandan kimu thou chiangin a gari a. Hiai pickup khong, hiai spring a pekte pawl a huai a. Axle maw. An huai zawl a. Huai zoh leh Excel lawng pen kha hoih hun kei in chin huai workshop khong ka nget leh tam lou lou na pia ua, huai kei ki at mai. Oh. Huaite hi mai. Ok. A chih leh hiai mi khenkhat bang a deih bang om ta leh na bawlsak thei diam? Huai chu ka ut lam pang tak ahi. A deih zahzah om hela, hong gel leh uh, bawlsak dia tam thei pen min nei vela, hamphatpih leh uh, siam leh uh chih tuh. Hiai kon bawl khia ka paten mi teng ka deihsak hi mai ve. Ok. A chih leh hiai khat bang maw, i deih ta leh bangzah khong in a non pe thei dia leh? Hiai a motor pen kha van gik dopna te hia maw. Inn tung a nuai chi dan a van gik dopna te hia pe a awl a. Hiai chi pawl tuh tulai a man tam pia va lei kha, 13000 hiam va lei kha. Huai teng toh kop khawm di dan in tuh 50,000 lou in tuh hih theilou di dan suak hi ve maw kha. A tawm pen a leh maw. Ei ve maw. Siksoh ngai i chih khong, i chi tampi a bawl khop di tampi om ahihna, nang hiai dan na na bawl theih kha nang zilna nei na hia leh? Ken zilna neilou. Ka neilou hang a, siksoh thei in, sik lam na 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 tuh mi hih theih dan dan ken leh hih thei. Hih theih ngap in, ana hih thei ta. Chi dan a maw, kei tou del mi a va en zel in huai dan ken siksoh bang leh ka, welding bang leh ka hih leh, hih thei mawk in. A huai hih theilou i leng bawl zou mawk leh, hiai teng in ne kin a, a sum bang la, ka sen luat ki ut lou ei chiang a. Electric khong bang a chi a, a hah nek thu hi machine in a. Electric hi ni ai machine bang chi nek diam, ka thei chia di kei hi lele, hiai ten tuh hah nek din ka gingta kei. Maw tuh na, maw, ni tu ma tuh zang hi lele nek dan theilou maw ki maw. Oh. Corporate khong in chin. Huai ziak a bangzah ne a chih leh theilou. Hi lele, electric hiai a, two phase pen kha, four phase a ka hih tou ngai. Chih nai ve kei no ka zat de ban maw. Na thil bawl dan khenkhat, ana thei ut bang ahihkeileh nang kiang a zil ut bang om ta leh maw. Bang a nang, a lampi diu na kong muh thei diam, na zil, a zilna, na sinsak thei diam? Sinsak thei tham e tua ka hihna chiang chiang tuh hoih takin ka sinsak ding a, a zil ut om lele ka kipahpih hi mai ve. Sinsak thei lou tel di. Kipahhuai a, hiai khangthak te lak ah, hiai khut nasep toh kisai maw. A diakin a tulai bang, i sepna neilou i gam a, i mun dang apan a nasepna nei himahleh, virus ziak a inn lam hong pai bang, i chiang nasep di neilou a tampi om, amau te a dia khut nasep toh kisai bang a na gen theih om te non gen thei diam? Khut nasep toh kisai tuh, hiai bang tuh thil ka tup dan tak chiat a tuh, kei kian sem lou na, kei sep di pen tuh leh thu tuam hi leh. Tampi kibawl khia hen la, min pei zungzung hen la, mi huai a tampi in a, sepna, niteng kiloh tawm a, man tawm a, man tawm a, man tam thu tuam. Huai tham an piak theih di na. Buk lianpi khong lam in a hiaite 10, 20 koih in mi pei khe sak zungzung leng chih khong tuh ka lungsim huai hi leh. Mi tampi hiai a nasem a om thei ding chih khong. I tham maw. I na machine bangchi bang a, function a bangchi bang a na sem a chihte thei ut huai na non lak khe thei diam, bangchi bang a a pai dan, a pai dan chih tangpi te maw. Oh, lak khe thei e. Lak viau le. Tuna hiai a palam in a chain link fencing wire bawlna, hiai machine bangchi bang a function a bangchi bang a na sem a chihte, entute'n leng mu ngei diam gintak ziakin a amah toh en nai nei diu le. Hiai sikdai phatna ding in a, hiaite kha, gari a axle huai ki-at in hiai sung kual hiai a gial chitchiat pen kha, amah hiai a kikak di dan leh huai a hong pai tou di dan a ki-at ahi a. Huai ban a hiaite a pei kha a sikkhaute hoihtak a a lut hoih theihna dia hiaite bearing kibul ahi a. Huai ban a, huai a sikkhau, a kawn banna, a reel, huai bang leh kipei thei ahi ding, huai kipat a hong lut tou in, huaite ei va khoih ngai nawnlou in. Amah hong pai tou mai, bei matan in hiai deihdan tan a feet 4, feet 5, feet 6, amah a deihte demand zahzah dan a kitan in kiphan mai. Hiai pawt khe phei in hiai a, huchia kiphan ahi. Huan a hiai, neu kha, a hong gin deuh chiangin a, Thautui hihna dia glucose ui. Ya thautui kithun in ya kitaksak keuhkeuh mai. Huai khong kha singtang pa hih theih hong hi pan phot ei ve. Tuna paidan kha hiai i en ding a. Huai a sikkhau tuang kiphel tou ding, hiai a hon kang tou ding a, hiai hon kan tou kha. Hiai a hong lut phei ding, hiai kikaksa hong pai ding a. Ken hiai kha hiai on off na hiai kha current. Hiai kha hiai on leng hiai hong kipei phei mai di. Hiai bang leh a chiang kha. Hiai a lut hoih theihna dia ka dou touhna zel dia khat peuhpeuh. Singtang pan kha i man theih theih kha a siam ki mai. Sidan na maw. Nal mahmah ei. Kikhum lut ziahziah mai ei. Oh. Tua dan chiang hiai feet 4 a sau ahi a. Hiai a kha hiai kipat a kikat ding hiai bang leh. Khut a va mek tonton sa chia hiai support dia nuai kibawl in chia tung kinang. Hiai mahni gikna kitan suk di hi mai. I chia hiai a gikna kitan mai di. Hiai leh nang kibawl tawm hia cutter? Hiai bang leh huai a galet mawk in huai dan dan a ka kibawl. Hal tak suk in a tan a dop a nuam vang leh dan hi. Zat theih pi khat hong hi nawn zen. Huai chia hiai kha khin zel ngai in chin. Tua kha khin phei nawn di hiai lam ah, hiai a ha bak ding. Huai khan phei nawn di ta. Siam bang toh kibang e ve leh maw. Huai kha hiai a tan nawn di. Tutsa leh hih thei a, dimsa leh tun pen dimsa deuh in hiai ven. Tutsa leh hih thei ahi. Hiai a tanna a hoih dan kha hiai i bawl khawm leh. Mahni tha pang lou, a mun a i va tah nak leh. Ei gikna hiai a i luai suk leh kitan mai. A sikkhau gol dan kha 4 mm a chi ua. Huaite kha plus khong a i va hih chiang haksa chin, idea khat hong piang khian chin. Hi, a dawn khepna hiai kibawl in. Hiai tu a galet dan ahi tungtung bang nan tha pang lou ngel lou a dawn kikuai mengmeng dan hi. Huai bang leh a baihlam deuh di dan ahi hiai a. A zero a pat a hiai feet kiten, feet 5 tan kiten kang tou zel in zial leh. Feet hiai zah kizou. Chih dan a chong chiang mai. Hiai roll khat kha feet bangzah pha leh? Hiai te pawl kha feet 6 a phan chiang a, feet 38 pha thei in chin. Tua feet 4 a phan chiang a kha, feet 45 lak pha thei hi. Oh. Feet 4 a phan leh maw. Hiai kha feet bangzah i dia, hiai feet 4 maw. Phan lel feet 4. Ok. Hiai tengteng na zohna dingin a, a roll khat na zohna dingin a hun bangtan na sulut a leh? Hiai roll khat kha ni khat in a kipei ding a, huan a mongdawl a khep toh, chi leng a phial toh maw. Roll khat tu ni khat a kizou mahmah ve, chi dan a ta kam tu ka thei kei na, ni khat a kizou. Oh. Ei ve roll khat kha maw. Sikkhau lom khat a kizial sa, kg 60, kg 50 chih lak te maw. Hilele a hun lut dan a tu, zing tung a pat kisem lou in, ka thei chian chiah kei. Ahihleh hiai na machine hun bangzah khong na lutsak zou a leh a bawl ta himhim in a? Hiai machine bawlna dia kha a hun lut chih a kitheih chiah louhna kha. Hiai machine kha bawl zel in, fit zel in, a hoih louh chiang a at khe zel in, wiring a te wiring thak zel. Huchia ka bawl bawl ahih ziakin a. Tuni tan a dia bawl toh, kisin tuni a tu hoihtak a zat tak ching a, running thei ahih ziakin a, huai a, hiai, ni hiai zah lut chih tu theih ahi kei na. Hilele tun a thak bawl in kisa leng tu ni sawt lut lou de ve. A hala at, ki at thei nga. Huai ban a, a van om nak leh, a van om nak leh ka chih tu. Hiai a, a ha di om nak a, mawl toh om nak leh tu. Hiai teng leh dia, a zialna te, a bang a dawn khepna khawl bawl di chih kei leh tu. Kha khat va tu nak zoh lou tel di. Hiai roll khat tua hiai feet 4 te maw. Ei bangzah a man zou dia leh? A man dan bangzah man zou dia roll khat feet 1, feet square a cheng 10 bang hileh. Hiai roll khat kha 90, 95 khong kimu thei leh. Chih chiang a 5000 leh chih khong man in roll khat in a. Chih 5000 leh chih chiang a hiai roll khat man a kha 10000 value bei thei. Oh. Hoih mahmah e. Hiai dan i Lamka leh, hichibang a nang bang a khut siam leh, i idea hoih taktak nei a, hichibang a hon na bawl khe thei kha, mi tawmchikte lak a khat na hih man na kon kipahpih mahmah ua. A tawpna pen ding na hiai toh kisai a na gen ut om bangbang non gen thei diam? Oh, kon gen di, kipak huai, hun lemtang non pia. Hiai a sikkhau a gol ziak a, hiai rate huai zah hita leh, a sikkhau ngatte leh, a van leh, a zin in leh, a man thu hon pua lai di dan ahi. Huaiziak hiai khut nasep kichi himhim, i kidilpihte toh i kihou theih dandan leh. Huai chiang a, hiai zaw man tawmsak deuh di chih bang leh, a rate chih taktak bang leh, va fix thei thah lou ahi. Hilele mite lak i dot chiang a, mite lak sang a. Hiam mite lak sa tam zaw hiam, tawm zaw hiam lak kiut tuan lou in. A kiman thei pen di leh, ei a dia leh man louhna di chih kia ki ut mawk lel in chin. A sep him leh kithanuam hi mai e. Huai hial la, huai ban a, hiai a ha ki at tengteng kha, a engine om leh, huai a, a sa nihte, a dangte zaw leh pan ziak in a, bawl tak lou deuh bang a, a na sem thei lou tuai kei na. Huaite gel bang tuh engine om leh nih, machine bawl dia mansa hi zel hi ve. Bawl theih mai di chih dan hi ve maw. Bawl theih mai di hi. A mawl tuh ram leh maw. Huai dan khong ahi. Kipahhuai mahmah, hichibang in a tha hon thousak a. Huan a na sep theih, i sep khiak sate, hiai muh ziak a, kua hiam khat in a, mahni kitou delh thei a, hin dan khat i nei thei a mah, hun zat dik dan khat i nei thei a mah chih khong ka lunggulh ahi a. Huan a hiai a tuni a hiai a Lamka Talk te'n hong hih ui. Hon su thupi ka sa, ka kipak mahmah hi, amau leh entute tengteng. I damsung nite zat nuam leh, a tam sem, sem suah thei di leh, a tam sem mu suah thei di leh, sem thei di a khut siamna pilna theih theihna hih theihna lam chiat a, a thak in Pathian in vualzawl hen. Kipahhuai mahmah e. Tuni a hiai a Pa Lam, Upa T. Donglam, Zion Veng, New Lamka om toh i houlimna uh hiai tan i hun sak ding a, a thil bawl khiak kha, a maimai lou khat ahi a, huaiziak in a i kipahpih a, amah hon gen bang in a, a thei nuam bang ahihkeileh, a kiang a hiai bang order ut hiam, a zil ut hiam i om leh leh, chiklai peuh a na welcome gige di ahi chih a gen ziak in a kipahthu i gen sawnsawn ahi. Tuna i program uh hiai tan i hun sak di, kipak e.